Vawisun hi tarik ni 22 July kum 2026 a na. Hi va Diphu a inthawkin hi Momawi te, Lalthuthlungmawi, kut dung saw suklang rawh. Ama hi ṭawng nuom a ni aw, fel a, fel el hi zuah fe nuom leiin hi Guwahati zuah kan zu fe tum a, hi tuin ticket a pan a va lak mek a. David, Pu David, Pi Elizabeth le an rawihai, an nauhai hi le hi Guwahati an hung sun sun hi. Zu kan zu leng tum a, tuhin kan zu fe tum mek a. Vawisun hin hi sahuon fe hin tam bak bak el a ni hrim. Lion, Hornbill, Tiger, aquatic bird a um a, lai hin reptiles, hippopotamus. Hoti mana. Momawi te nang khawti fe nuom a? Ka lak zing che in lang seng nei rengin. Kem kan lang tho a nih. Sahuon, Guwahati sahuon. Chang chu changkang bek bek naw e, Guwahati sahuon hi. Ana si en dik chu um tho. Hi hi sazuk, sazuk a na hi. A ṭawlin dawl ro le dam sungin an hnik ding a ni e, hi chu maw, David. Chu tar chu kan hisap tak ei chu. Sazuk a ni ti hi. A sa inhnik dan ding hi e, thei. Hi sazuk a ni, sazuk. Hi sazuk hi chu, khei a ṭawlin hnik dan ding hi. Leng a tih. An hnik ding a ni tawp a nih. Khawm hi sa inhnik chi sakhi chal. Sakhi chal a na hi a chek. A chek hme bawk sungin an hnik ding hi chu. Thu but sin la, kha a thu ṭawl khan hnik ding. Aw, sakhi bai, hung ro hin bai. Hi sakhi hi chu a chek hme bawk sungin la. An hnik ding si zo le. Si zo le zuk sungin la chun hnik. Che ti e sakhi. Sakhi chal tui. E chal tui ka tia, chal puitling tak tak an ta so. A lien chin bek naw, a lien bek naw ni so. Sa hnik dan ding chu e, khei zer par cha ka la ni. Hornbill an ta hi, rangkek chi khat chun ni ve a nih, an colour hin a dang khawp el hi hi. Vapul, zo vapul ei ti ai kha ni so khel so. Vapul khawm. Hi vapul, vapul ei ti khan naw hieng chu. Rangkek a ni a. Hi vapul ei ti kha mani. Vapul chu ang hi. Rangkek. Hi sazuk tui a nih, sazuk tui. An vai an ne. An vai ka chu. An sa inhnik thei dan ding hi aw, a zan tieng zuk hme inla chu. Ṭam lai tak. Ṭam lai tak zuk hme inla an hnik ding hi. E, khei hnik leng a tih. E, nin ṭham nasa e, vate, vate chi dang dang. Satel hai khawm sawn ding ni an tar an ta so. An tar deu an ta so song so. Sakuvar chi ni ang de so. Satel sawn ding ni so. Hi vahrit chi khat ve tho an nih. Silver pigeon a ni hi. Hi sakhi chu ngam khawp el ngam hi sa hnik ding le e khei. Hnik leng a tih. Sa inhnik chi ni hi. Ngai. Sangai khan ning ka hriet ai hu. Hi hin pung ve, an pung nuom ve. Khi vai sa tho an nih. An lien thei. Hi chu an ram thlen chetna lien a maw, khi van kawm an inhuon an chu maw. A lien e, khu lai mi chu lien rap tlak e khu a khu. Khu a sazuk lien pa khu chu a lien kha bawk thu ren khu hu. Dai um an ti. Vawisun kan bei nasa nih. La thlung maw, oi. Sawl tam. Sawl tam, i sawl naw maw. I hrat bang a hnut phak ta naw che ni te kei chu. Khi va Sakei KRC ti kha am a ni hi. A khu sawt an khi ti. Khu sawt deu ang. Khi va lai un a na. A na chu. Lang thei tak tak naw ni. Khi va tiger. An umna hla bak bak la. Tiger ek thui vai. An tam e, ieng sa am a ni hi maw. Ieng sa tak mei ka hriet le hi. Kel khawm an ang maw. Kel khawm an ang taluo. Te dam an um a. Hi ruo sura hmun chi te waiting an ti man waiting shed a hin hi. Kan bit chal an ta hi rap ta ka ni. Maw te te, hi sawl ta nang. Hi sawlna ding vang ruo sur lai chu in bit chan kan um a nih. Sa inhnik chi, sazuk. Sa inhnik chi vawng an ni saw rek a. Dudawn hoi an ti ni awm si tin ni sa, sazuk chi khawm an ni naw man ka ti na sawng saw. Ieng sa am a ni. Hi lai mihai an tam e, sangai ti hai kha am a ni. An tam khawp hawnpui an nih. Tam tak an nih. Ruo sur an fuk naw ni ti aw a. Hoi ta hei ta naw ni. Ram sapung nuom tak chu ni ding maw, an tam em el lai mi chu. A za, a za te an um ding te. Ti ro. Hi ti ngai le hin chu an tam a nih. Tam tak an nih, ieng sa tak am a ni, sangai ti hai kha am a ni ka hei hi. An tam a nih. Hi. Vawisun chu hi Diphu nunghak. Hi vai Diphu nunghak a na. Hi la sawl naw ni te Diphu nunghak khawm. Hi Diphu hai. Hi ieng va te tak ostrich ei ti hai tho kha am an ta hi a ni. An lien thei ngei a, sakhi hai nei an lien lem a ni te. Lien tak an. Thla bo tawp a ni. Thla nei naw maw mak de na. Chang ro. Ostrich, ostrich khawm an naw maw. Iem a ni ka ti na hi hming. Ei hriet naw ni hming. Khawm hi ieng sa tak am a ni, an tam khawp el, sakhi, sakhi chu ni naw, sakhi chi tla deu chu ni maw reng reng a, a na an lien a, an lien khawm an lien a. An ki san ta hmun li, hmun le hmun pali na par. Aw. A mak de maw ki pali aw. An tam de aw. Tam tak an ni hi. Rap tla ke sakhi, sakhi chi tho chu ni ti maw ang maw, an khi kum tan hi. Sakhi chi khat ve chu ni. Chun ramsa pung nuom an ni ding. An tam em a, pung nuom an ni ding hi. An tam khawp el.